My people, I too go like our beautiful Queen May. I like the way she no send all those people wey e dey talk bad about her. All those people wey e dey spoil her name for everywhere, even for the media space, she no even send them at all. Una know say that kind people na jealousy, jealousy na im I go give them. May Edochie no even look all those people face, so she dey do her things. She don talk am say when God stand by you, who can be against you? Nobody. Definitely they will try you. Enemy no dey tire, they no dey rest. As you get boldness, make you know say dem no fit try you at all. Baba God talk am say if they come in one way, seven way they go flee. Make una see our Queen May now. She know say God has been standing by her gidigba, and he has been kindling the fire around her. Una think say all those enemy dem dey happy when they dey see Queen May like this dey progress in all ramification? They are not happy, my people. They not happy at all. Some people, they just wan see her just dey cry, dey for the pray pray. When I listen to this music, I now understood that God is fighting our battle. Seriously, God dey fight Queen May battle in all way. This is so heartwarming to see the joy of the Lord all over Queen May. It's radiating, oh, the joy is overfull. This is the pretty mama, pretty Queen May Yul Edochie, the billionaire of our time. The one wey e sit down gidigba, tell all women out there, stand your ground. No allow any man come begin dey shun-turn you because say there be the undogo. Tell them say they no reach at all. Na only Baba God, na him be the person wey you go put your trust in. If you trust man or you say this man, e no go disappoint you, na zero. Na the message wey our Queen May dey pass to all women be this o. Make you no put your full chest for man. They can disappoint in just a second. They don disappoint you. I can literally smile you from here. What a clean babe you are. Even the way you dress, so neat. Such a fine woman. Lovely and gorgeous and heartwarming, heart-looking. We don't know what to compare you any longer. You are good indeed. The spoiler na im go dey spoil theirself. Yes, it is an attitude for me. See beauty overload. I see the reason why some people dey frame lies, dey frame different thing wey you no do. Begin dey talk am say na you do am just to damage your image. E no work at all. If una like, make una sit down on top. Make una bring 20 more people to come frame lies. Na jege. When you wake up eating, you see a Queen May. E give you joy. E make you happy. E make you look overfeed for the day. What else again do you need? High level woman, over oriented business woman. What else again do you want to learn from the queen? E don talk am say, no mind yeye yeye people. He said the only thing you have to do as a human, make you focus. Put your focus, make you dey straight, make you dey ready of wetin you dey do. Not let anybody distract you. Don't give room for distraction. Our May has never given room for distraction as we take know am. She has ever been so focused, relevant, ready to do business, ready to work, not ready to dance around on the social media space, just like some yama yama people do. She don't have that time. A classic woman and a local champion can never be compared. Na wetin I dey let una know be that now. And she don talk am say when you do your own, let the God do the rest. Na so e be, you can't do it all. Na the matter be this. When you don do am, tell God say, "Baba, take over." Make him take in charge. Na wetin I like this woman for. She put God in first in everything she do, because she know say she no get bad power of her own o. A lot of things dey happen wey dem wan try to bring this woman down. Una no go fit. Una go try sef, una go tire, because God dey by our Queen May side. E dey jakpatara, e shook, e shock una. Una heart dey go, una heart no go reach ground o. As una dey see this our Queen May like this, e don go far, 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 far. Na im she dey go. More and more, na im she dey proceed. I no know why some people say they wan carry heart attack because of this beautiful Queen May, the beautiful mama, mama wey e sabi, mama wey e know e worth. You are surrounded with the eagles of the Most High God, and every tongue that rises against you in judgment is condemned. By the power in the blood of Jesus, by the power in the Holy Ghost, and by the power of the righteousness, the Lord shall continue to guide you. The Lord shall be all your coverage. He shall guide you and guide your children, guide your household for those that have good plans against you. Towards you. Omale-chan, one, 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 one. You are your keys, you are secured. Na the thing be that one o. And God bless all those that are supporting you genuinely, because some people, dem no dey support you genuinely. They just say they be human, they no be human. Baba God is with our Queen May. He has been seeing her through all day long, and he will continue to see her through, whether the devil like it or not. Na the fact be that. If una wan kpai for im matter, una begin dey kpai. Who else watch this video more than five times? How dem no go watch am 20 times? Judy Akuruguru, Judy Obushukunwam, Judy Obinidi, Judy Osiki, Judy Lai Lai Lai. Dem no go see you. Judy, Judy, una see wetin dem give Judy, different different yama yama name. Kai, she, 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 oh. I know you are unproblematic, classic, and humble, but all shakara suit. You are too gorgeous. No one can take that from you. Your positive maturity, you are really the silent, the best answer. You are just on the lane doing your own thing and minding your business. No explanation. Omo, una dey see am, or no validation from no one. Girl, you are the bado. Our Queen May is the bado, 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 baddest. Omo, e sweet me o, e dey pain dem, fine, fine lady. E dey sweet us like this. Oh my goodness. So, Queen May, your song, your talking, you are just minding your own business. King is beautiful skin, face, body, doing all well. Chimo. My anger is why this video is so short. I beg, add the join am jare. Queen May Yul Edochie, people want to see this woman. Whenever this woman is not on the media space, everybody begin to run helter-skelter. Say, wetin dey happen to the queen? Why is the queen not in the media space? Why is queen have not come to say hello to all the masses? Oh my goodness. Oh, dem dey see love like this, love wanting to love from everyone to our queen. It is not a fake love. It is a genuine love. The woman deserve it. Queen May, kudos to you. God bless you richly.